Ziouv. Oix zuqc fingx Diex daaih maaiz zuiz yiem baamh gen. Ih zanc cuotv daaih nyei sic daaih diuc Ging-Sou, haaix dauh dongh maaih duih domh mbiungc guaax ndau maanc, meih hiuv duqv Ziouv siemv zuiz nyei noic taux faang. M'njormh nyei mienh fingx Diex daaih aqv. Oix zuqc jangx jienv zuiz-mbaih daaih mbuoqc dorngx. Meih ganh nzuonx daaih koiv-hnyouv zipv Ziouv, cingx duqv yietc liuz nyei maengc yiem mbuoqc tin-dorngh. Oix zuqc fingx Diex daaih maaiz zuiz yiem baamh gen. Ih zanc cuotv daaih nyei sic daaih diuc Ging-Sou, haaix dauh dongh maaih duih domh mbiungc guaax ndau maanc, meih hiuv duqv Ziouv siemv zuiz nyei noic taux faang. M'njormh nyei mienh fingx Diex daaih aqv. Oix zuqc jangx jienv zuiz-mbaih daaih mbuoqc dorngx. Meih ganh nzuonx daaih koiv-hnyouv zipv Ziouv, cingx duqv yietc liuz nyei maengc yiem mbuoqc tin-dorngh. Zuqc zoux yie mienh muoz yietc zungv oc, haiz longx hnyouv haic aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem mbuo nyei Iu-Mienh dienx taaih ih muonz nyei mbuo biaa laanh yiem nzoih nyei za'gengh haiz longx hnyouv haic oc. Laaix bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv deix fin-saeng mbuo oc laaix. Za'gengh gorngv kaav longx nyei haah. Longx nyei. Oc, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, aengx dorh jienv mbuo nzuonx daaih duqv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Fih hnangv nyei oc, zorqv yie bun taux yietc zungv fin-saeng oc, Yaac Fuqv fin-saeng, Guei Liemh fin-saeng, Zanc Fin fin-saeng, zorqv yie oc. Fih hnangv nyei, zorqv yie yietc zungv. Nor laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, aengx dorh jienv mbuo duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Fih hnangv nyei mienh muoz, a'hneiv haic aengx zipv mbuo bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Liuz lengc jeiv nyei yiem ih muonz yiem naaiv Esie mv bung oc, yiem Meiv Guoqv bung se lungh ndorm zanc nziouv nyei yiem naaiv oc. Ih hnoi oc, 7 hlaax 18, 2025, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih juangc jienv hoqc jienv Ging-Sou oc, borqv jienv mingh yietc kang jiex yietc kang. Liuz aqv, yiem naaiv deix caamx, yiem naaiv deix ziangh hoc oc, mbuo aengx hoqc taux yietc norm hoc-dauh se gorngv taux oc, E^saa^laa Tin-Hungh caux yiem nyei mienh. Ih muonz se Yaac Fuqv fin-saeng dorh mbuo juangc jienv mangc naaiv douc Ging-Sou oc. Naaiv mienh muoz, mbuo bieqc daaih mv dungx la'kuqv oc, tengx jienv oc, zatv fungx bun mbuo yietc zungv jiu-baang doic duqv bieqc daaih caux jienv mbuo juangc jienv mangc oc. Gauh kaeqv. Tengx jienv chia sẻ oc. Mv nungx lueic, tengx jienv chia sẻ yietv baan daaih ziangx mi'aqv. Hiuv duqv mienh muoz mv lueic lorqc. Ok, naaiv tov meih mbuo tengx jienv chia sẻ bun mbuo nyei haaix nziaauc doic, mbuo nyei pong-youv doic, mbuo nyei maa, bun mbuo nyei gux, bun mbuo nyei die, youz muoz mbuo yietc zungv oc. gorngv daaih juangc jienv duqv muangx fin-saeng njaaux nyei waac, za'gengh longx hnyouv haic. Laaih za'gengh longx hnyouv haic, duqv buatc fin-saeng daaih nzoih ih muonz naaiv, za'gengh longx hnyouv haic. Naaiv laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz oc, dauh dauh duqv bieqc naaiv daaih ziex dauh nyei oc, mv duqv haih doqc mbuo nyei mbuox dauh dauh nyei mbuox, mv baac se a'hneiv oc, a'hneiv zipv mbuo yietc zungv mienh muoz yiem naaiv oc, Iu-Mienh fingx yiem naaiv lungh ndiev deic-bung oc, mv gunv yiem haaix norm guoqv yaac baac, yiem naaiv Taiv deic fai Laauv deic, Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv, Faa^lang^setv, Canada oc, yiem Gauv^li, Hàn Guoqv zoux gong fai, fai yiem ganh norm guoqv oc, meih mbuo duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Laengz zingh oc, laengz zingh. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun taux meih mbuo dauh dauh oc. Mienh muoz bieqc daaih fih hnangv nyei oc, mv dungx la'kuqv oc. Jiu tong deix fiev deix nzaangc daaih oc, mangc gaax mbuo maaih hnyungv qiemx zuqc daux gaux weic fai, fai mbuo yiem mbuo aengx yiem mbuo nyei laangz oc, maaih deix hnyungv duih mbiungc camv nyei fai, ndau mbaang nyei fai, fai deix zoux deix hnyungv gong-bou oc, hnangv nor nor se jiu tong daaih bun yie mbuo hiuv deix oc, gorngv mbuo yiem nyei yietc bung se duqv baengh orn nyei fai, fai maaih deix hnyungv naanc zingh fai, mbuo yietc zungv mbuo haih juangc jienv zipv hiuv liuz laanh daux gaux weic laanh oc, gorx-kaeqv. Laaih yiem naaiv Zingh Maix ba'hnyangx maaih mienh buatc wuom yomc camv nyei. Mbungh jienv loh. Mbungh jienv aqv, ih zanc naaiv hungh jaa yaac daaih mbungh jienv aqv. Yie hnamv daaih deix wuom daaih mv heuc ndau go daaih da'nqaang nzuonx daaih mv bei lorqc, za'gengh haiz orv sui deix nyei nyuoqc. Orv sui deix nyei, yiem deix ndau wuov wuom yomc nyei dorngx yiem naaiv Zingh Maix naaiv, yiem ndau biauv-hlen nyei, yiem ndau ndoqv hlen nyei mienh, dauh dauh daaih mbungh mbungh jienv lorqc. Ih zanc zungv ndau wuov jouh ndiev la'haaix maaih janx ninh zueiz jienv wuov zuov wuom daaih, mangc wuom hlang, nqaapv jienv fangx la'haaix yaac maaih fienx cuotv camv haic naaiv Zingh Maix. Gorngv heuc mbungh jienv nziex haic, wuom za'gengh daaih hnangv ba'hnyangx nor, ba'hnyangx naaiv daaih kouv nyei oc, yie mbuo wuom yomc taux la'nyapv daaih. Nor se, nor mienh muoz maaih hnyungv fienx se jiu tong deix orqc, fienx daaih bun mbuo duqv hiuv orqc. Nor norm ziangh hoc mbuo bun qangx fin-saeng mbuo gorngv deix wuic buangh nyei waac oc. Yaac fuqv fin-saeng aac, jiu tong caux deix mienh muoz oc. O, a'hneiv da'nqaang duqv daaih buangh mienh muoz, caux jienv aengx hoqc Ging-Sou orqc. O, yie ih hnoi haiz mv nangc wangc daaih. Nqorngv mun mun nor, benx mingh maaiz janx nyei lai daaih nyanc nor, nyanc zoux wuov weic zin camv beiv lorqc. Yie nyanc weic zin ninh nqorngv mun benx migraine nor orqc. Se mbuo camv orqc, haaix dauh nyanc weic zin camv se ninh haih, yie benx fu'jueiv ziangh hoc yie nyanc camv daaih ninh jaa daaih yiem naaiv nqorngv-famv camv haic beiv lorqc. Wuov zanc nyanc ninh faan, jaa zuqc naaiv ninh faan. Se gorngv taux gorngv haiz janx, yie mangc janx gorngv weic zin naaic hoic mbuo nyei wuov biorngh nyei nqorngv-famv waaic, bun mbuo maaih gox daaih hnyouv jangx zoqc fai maaih nqorngv mun nor. Se gorngv deix naaiv bun mienh muoz duqv oix weic zin wuov deix naaiv haic nziaauc mv buangv hnyouv fai lorqc. Mbuo baeqc orqc, fin-saeng mbuo, Janx-Zei Guoqv heuc nyungc nor. Yaac daaih Janx-Zei laaix ninh mbuo heuc wuov mingh zingx mv baac se yietc dauh yietc norm dorngx heuc, maaih deix ei Janx-Zei nyei waac ninh heuc wuov một ngọn nor. Mv baac se yietc nzengc daaih ei gorngv heuc wuov mingh zingx fai heuc wuov weic zin laaix daaih ei jienv Janx-Kaeqv nyei waac daaih heuc daaih hnangv nor, heuc gauh camv nor. Maaih heuc nyei orqc. O, gorngv deix bun mienh muoz duqv hiuv. Yietc dauh se, dauh se mv fih hnangv lorqc, mv baac yie ganh nor hnangv nor, nyanc zuqc weic zin nqorngv mun. Se bun mbuo hiuv duqv gorngv orqc, maaih deix nzunc baav ninh mbuo nyanc an zoqc deix mv dungx blatc an camv orqc. Nyanc haaix nyungc baac se gorngv mbuo nyanc camv, an camv naaic ninh haih hoic orqc, siou jienv mbuo nyei sin. Hnangv naaic nor camv jienv mingh orqc, camv jienv mingh haih hoic zuqc mbuo nyei sin orqc. Hnangv naaic nor, gu'liemh fin-saeng aac, hnangv nor, longx nyei fai oc, yiem Meiv Guoqv? Se longx nyei oc. A'hneiv laengz zingh Tin-Hungh oc, aengx duqv buangh nzunc yaac hnamv jienv jiu-baang doic yietc zungv yaac longx nyei. Yie mbuo se ninh nyungc mv bung se hnangv loz naaiv lorqc, mv tiuv camv aqv. Hnangv nor se juix bun ganh dauh. O, laengz zingh oc, laengz zingh oc, baengh orn nyei oc. Zanc fingx fin-saeng aac, yiem Janx-Zei deic-bung hnangv haaix nor oc, ndakv nangh se jiu-baang. Se laengz zingh Tin-Hungh goux jienv yaac daaih se longx nyei. Yie daaih deix ih ziex hnoi yiem ih hnoi yaac liuc leiz gong-bou camv deix yiem leiz-baaix dorngh. Njang hnoi zoux leiz-baaix juangc jienv ceng Ziouv houc Ziouv wuov, jiez gorn ceix wuov, njaaux wuov Ging-Sou horqc nyei wuov biauv. Tengx jienv daux gaux weic. Caux jienv a'hneiv haic oc, caux jienv a'hneiv haic yiem Đắk Nang Se oc, Đắk Nang Se jiu-baang duqv ceix ziangx leiz-baaix dorngh liuz, yiem ih hnoi duqv jiez gorn aengx ceix biauv oc, aengx ceix i nzangc biauv weic yiem naaic duqv njaaux Ging-Sou bun jiu-baang doic fai bun fu'jueiv oc, duqv yiem naaic hoqc Ging-Sou fai longx haic oc, longx haic se. Njang hnoi se jiez gorn oc, njang hnoi se jiez gorn. Njang hnoi jiez gorn oc, ih hnoi se gapv zunv zoux leiz-baaix hnangv oc. Ih hnoi mv baac ih hnoi se mbenc hnangv lorqc, liuc leiz mbenc mbuo mbenc njang hnoi nyei gong-bou hnangv lorqc. Hnangv naaic nor se longx haic oc, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaic nor, hnangv naaic laengz zingh oc, laengz zingh oc, buo dauh fin-saeng duqv nzuonx daaih caux jienv oc, caux jienv gauh kaeqv aengx caux jienv yie oc, mbuo biaa dauh aengx nzuonx daaih buangh mbuo mienh muoz aengx juangc jienv jiu tong, aengx juangc jienv oc, hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac oc. Hnangv naaic nor laengz zingh oc, laengz zingh dauh dauh, laengz zingh fin-saeng mbuo oc. Hnangv naaic nor yiem naaiv norm ziangh hoc ndaangc mbuo aengx oix borqv jienv hoqc yiem ih muonz nyei Ging-Sou oc, mbuo maaih i ziex norm hoc dauh daux gaux weic, tov Guei Liemh fin-saeng oc, Guei Liemh fin-saeng aac, tengx daux gaux weic oc. Da'yietv dauh se benx laengz zingh Tin-Hungh nyei oc, yiem a'hnoi duqv zipv fienx daaih yiem jiex Namh Luqv oc, Namh Luqv laangz, Namh Luqv jiu-baang maaih dauh gorx oc, ninh heuc wuov Sen Zou nor oc, ninh oix sienx Ziouv Tin-Hungh oc, ninh butv baengc, butv มะเร็ง baengc daaih oc, hniev nyei oc, benx nqa'haav laai nyei qangx. Liuz ninh caux ninh hmuangv doic yietc zungv oc, maaih biei biaa dauh oc, yiem ninh hmuangv doic gu'nyuoz ninh mbuo oix daaih sienx Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic nor a'hnoi yie duqv faaux mingh caux ninh mbuo jiu tong duqv porv mengh kuv fienx nyei jauv, porv mengh caux njoux en nyei jauv, sienx fim nyei jauv bun ninh mbuo duqv zipv hiuv liuz ninh mbuo yaac a'hneiv nyei sienx Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaic yiem ninh mbuo yietc biauv mienh yaac duqv zipv sienx Ziouv Tin-Hungh nyei aqv. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv nor tov daux gaux weic naaiv Sen Zou oc, ninh caux jienv ninh nyei hmuangv doic oc. Sen Zou se lengc jeiv nyei daux gaux weic oc, ninh nyei baengc, มะเร็ง baengc nyei jauv. Liuz aengx caux jienv daux gaux weic ninh hmuangv doic oc, bun ninh mbuo maaih sienx fim haih hoqc hiuv taux Ziouv Tin-Hungh, gan longx Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaic nor liuz aengx borqv jienv jangx taux a'jang fin-saeng gorngv taux gorngv yiem oc wuov Đắk Nang Se jiu-baang oc, jangx hnoi ninh mbuo oix jiez gorn ceix wuov gomv hoqc njaaux Ging-Sou nyei dorngx oc. Nor tov Tin-Hungh ganh yaac ziux goux ceix en ceix fuqv njiec oc, dongh gomv biauv nyei qangx mv maaih nyungc diuv mun oc. Liuz yaac fih hnangv nyei yaac maaih zinh maaih nyaanh gaux weic haih gomv naaiv norm biauv oc. Hnangv naaic nor juix norm ziangh hoc bun Guei Liemh fin-saeng oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Liuz naaiv mbuo juangc jienv daux gaux oc. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo za'gengh laengz zingh meih nyei en oc, tengx yie mbuo. Maiv gunv yie mbuo yiem baamh gen maaih haaix nyungc nyauv yaac baac, yie mbuo maaih dorngx kaux, maaih dorngx bangc Ziouv, weic zuqc Ziouv ganh nduqc dauh hnangv haih tengx duqv nyungc-nyungc jauv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, ih zanc naaiv da'yietv oix tov Ziouv tengx ga'naaiv Sen Zou ninh yiem Namh Luqv laangz liuz, ninh yaac benx มะเร็ง daaih, benx kouv nyei. Mv baac Ziouv aac, ninh mbuo duqv zipv Ziouv benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv, duqv sienx Tin-Hungh daaih aqv. Yie mbuo za'gengh caux jienv a'hneiv. Ziouv aac, meih haih tengx duqv nyei. Se gorngv benx meih nyei za'eix, meih haih zorc duqv ninh nyei baengc longx. Mv baac se gorngv buatc Ziouv buatc, ninh mbuo buatc gauh longx bun ninh, bun ninh duqv nzuonx biauv yaac hnangv naaiv yaac daaih duqv longx fih hnangv. Weic zuqc yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo sienx liuz, zipv liuz Ziouv Yesu zoux yie mbuo nyei Njoux Ziouv, haaix zanc yie mbuo leih baamh gen, yie mbuo zungv oix duqv mingh kuh yiem nyei dorngx, weic zuqc Ziouv mbenc ziangx dorngx bun yie mbuo nyei. Ziouv aac, tov Ziouv orn ninh nyei hmuangv doic nyei dauh dauh nyei hnyouv, tengx ninh mbuo haih maiv gunv baengc hniev, mv baac tengx ninh mbuo haih sienx wuonv, kaux wuonv Ziouv ziouc maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx yiem Ziouv gu'nyuoz. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Tov Ziouv tengx ninh mingh wuov douc. Jiex mingh yaac tov Ziouv tengx jienv naaiv zanc fin-saeng mbuo, ninh mbuo deix dengh aengx oix jiez gorn ceix yietc norm biauv nitv jienv leiz-baaix dorngh daaih, weic longc fu-sux Ziouv nyei gong, longc haih njaaux duqv Ging-Sou nyei dorngx, bun mienh haih duqv gaamv zutv hoqc Ging-Sou, haih duqv nduov longc yiem leiz-baaix dorngh tengx leiz-baaix horqc nyei jauv, tengx mienh lunx mienh nyei jauv, tengx fu'jueiv nyei jauv yiem naaic hoqc hiuv duqv Ziouv yiem naaic camv jienv faaux. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx ninh mbuo, tengx ninh mbuo zoux nyei nyungc-nyungc gong haih zoux duqv longx nyei, maiv haaix nyungc nyauv. Yaac dongh ninh mbuo qiemx nyei zinh nyaanh maaiz ga'naaiv, nyaanh corc mv gaengh gaux deix yaac fih hnangv nyei. Tov Ziouv ganh bun ninh mbuo ceix bun ninh mbuo haih maaih daaih gaux haih zoux duqv ziangx mingh, weic haih zoux mbienc nyei longc zoux Ziouv nyei gong. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Yaac nduov aengx tengx jienv ih ndorm Yauh Fuqv fin-saeng njaaux nyei Ging-Sou. Tov Ziouv ganh dorh ninh njaaux yie mbuo yaac tengx yie mbuo yietc zungv haih longc hnyouv nyei, koi hnyouv daaih muangx zipv, liuz yie mbuo haih hiuv duqv Ziouv nyei jauv-louc camv, ziouc haih jaa sienx wuonv Ziouv mingh wuov douc. Yie mbuo dorh ziqc Ziouv nyei en, yaac tengx jienv naaiv Kaeqv fin-saeng ninh yaac mbenc jienv daaih yie mbuo naaiv bung. Tov Ziouv ganh dorh ninh jauv, yaac gorngv ninh nyei sieqv dorn nyei sou zoux gau mv nangc horpc, mv gaengh ziangx liuz. Ziouv aac, tov Ziouv fih hnangv nyei tengx mbenc kang dorngx oc. Yie mbuo dorh ziqc Ziouv nyei en aqv. Zeiz yie mbuo fungx bun Ziouv, tov Ziouv ganh dorh yie mbuo naaiv ziangh hoc oc. Mbuo dorh ziqc daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh oc, laengz zingh Guv Lingh fin-saeng oc, duqv dorh mbuo juangc jienv daux gaux weic yietc zungv nyei mienh muoz oc. Hnangv mienh muoz mbuo mbenc ziangx fai? Mbenc ziangx nor mbuo zuiz juix naaiv norm ziangh hoc oc, bun Yauh Fuqv fin-saeng oc dorh mbuo juangc jienv mangc ih muonz nyei Ging-Sou oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx aengx da'nqaang daaih duqv caux jienv mangc Ging-Sou oc. Nduov, ih hnoi mbuo hoqc nyei jauv se gorngv taux gorngv E^saa^laa, Tin-Hungh caux yiem nyei mienh. E^saa^laa benx yietc dauh sai mienh, benx fin-saeng, yaac benx nduov I^saa^laa^en Mienh dongh wuov zuqc guaatv mingh yiem Mbaa^mbi^lon Deic-Bung. Liuz aeqv, ninh yaac benx nduov mv gunv zuqc guaatv mingh yiem Mbaa^mbi^lon Deic-Bung ziex hnyangx, mv baac se ninh maiv la'kuqv Tin-Hungh. Ninh yaac nduov caux jienv hungh diex zuoqc nyei, caux jienv ninh mbuo Janx nyei hungh diex, dongh wuov guaatv ninh mbuo mingh wuov, dongh wuov zuoqc nyei. Mv baac ninh se dongh wuov maiv guangc Tin-Hungh, maiv la'kuqv Tin-Hungh, caux nitv fatv Tin-Hungh, hoqc Tin-Hungh nyei doz-leiz. Zanc-zanc dongh wuov hoqc Yesu nyei, hoqc dongh wuov Tin-Hungh nyei leiz-latc, Mose nyei leiz-latc hoqc duqv longx haic. Liuz aeqv, ninh yaac maaih hnyouv guaax hnyouv taux ninh nyei deic-bung, Ye^lu^saa^lem Zingh, dongh wuov zuqc mborqv mbaaix, mienh zuqc guaatv mingh, dongh wuov mbuo buatc taux gorngv Ging-Sou gorngv taux E^saa^laa se benx dongh wuov Tin-Hungh caux yiem nyei mienh. Yiem naaiv dongh wuov E^saa^laa da'7 zaang da'9 yiemc gorngv weic zuqc Tin-Hungh za'gengh caux ninh yiem. Dongh norm dorngx naaiv yaac gorngv taux se wuov benx mbuo nyei houx-dauh ih hnoi se weic zuqc Tin-Hungh za'gengh caux E^saa^laa yiem. Zien-zien nor, dongh wuov gorngv taux Tin-Hungh za'gengh caux E^saa^laa yiem se gorngv camv nzunc nyei oc, gorngv camv nzunc nyei. E^saa^laa da'7 zaang da'6 yiemc yaac gorngv, da'9 yiemc yaac gorngv, 28 yiemc yaac gorngv, aengx da'8 zaang 18 yiemc yaac gorngv, gorngv Tin-Hungh caux E^saa^laa yiem. Liuz aeqv, da'8 zaang 22 yiemc yaac gorngv Tin-Hungh caux E^saa^laa yiem. Da'8 zaang 31 yiemc yaac gorngv Tin-Hungh caux E^saa^laa yiem. Mingh taux Ne^haa^mai Ging-Sou zuqc aengx gorngv taux gorngv Tin-Hungh caux E^saa^laa yiem. Hnangv naaic, mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh caux E^saa^laa yiem norm dorngx naaiv aqv, gengh buatc benx ndau wuov, benx gorn-ndoqv bun taux ndau wuov, mbuo duqv buatc Tin-Hungh nyei fuqv nyei aqv. E^saa^laa ganh yaac duqv buatc Tin-Hungh nyei fuqv oc. Za'gengh ndau wuov, duqv Tin-Hungh tengx ninh. Zien, ndau wuov, dongh gorngv Tin-Hungh, Ziouv E^saa^laa nyei Tin-Hungh caux E^saa^laa yiem da'7 zaang da'6 yiemc, liuz aeqv, yiem da'7 zaang da'9 yiemc gorngv, E^saa^laa yiem Mbaa^mbi^lon cuotv jauv 5 hlaax saeng-yietv ziouc taux Ye^lu^saa^lem, weic zuqc Tin-Hungh za'gengh caux ninh yiem. Naaiv mbuo aengx duqv buatc gorngv Tin-Hungh za'gengh caux E^saa^laa yiem. Liuz aeqv, yiem 28 yiemc gorngv, weic zuqc Ziouv nyei Tin-Hungh caux yie yiem. Yie nyei Tin-Hungh caux yie yiem. Naaiv naaic nor, dongh gorngv Tin-Hungh caux yie yiem, ei ninh mbuo nyei loz-waac, Hipv^lu waac se gorngv taux gorngv Tin-Hungh nyei buoz caux ninh yiem. Tin-Hungh nyei buoz caux ninh yiem. Eix leiz se Tin-Hungh nyei hatc maaz, Tin-Hungh nyei lingc, Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei buoz, ceix fuqv nyei buoz, tengx ninh nyei hatc maaz wuov caux jienv E^saa^laa yiem. Mienh muoz-doic, mbuo oix duqv Tin-Hungh caux mbuo yiem nyei fai? Duqv Tin-Hungh caux mbuo yiem za'gengh benx maengc dongh wuov maaih hatc maaz, maaih lingc oc. Hnangv nor, jiex daaih aengx da'nqaang deix dien oc, mbuo duqv buatc taux gorngv E^saa^laa da'6 zaang caux da'7 zaang naaic, ndau wuov gorngv mbuo mangc Ging-Sou nor, ninh borqv jienv da'6 zaang, borqv jienv da'7 zaang. Mv baac se gorngv mbuo benx ziangh hoc, funx benx ziangh hoc nor, da'6 zaang nyei ziangh hoc mingh lorz da'7 zaang cuotv nyei sic naaic nqaeqv 57 hnyangx mingh lorz 58 hnyangx. Eix leiz se da'6 zaang aeqv, gorngv taux ninh mbuo lorz buatc dongh wuov Sailatv Hungh, Sailatv Hungh ndau wuov nqoi nzuih bun ndau wuov I^saa^laa^en Mienh, bun I^saa^laa^en Mienh ndau wuov nzuonx Ye^lu^saa^lem Zingh mingh ceix singx dinc. Ndau wuov, wuov zanc Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh mingh mborqv huv buov waaic nzengc wuov. Nzunc hnoi nor, ndau wuov Se^lu^mbaa^mben mbuo dorh jienv, wuov zanc aeqv, Sailatv Hungh nqoi nzuih bun Se^lu^mbaa^mben dorh jienv I^saa^laa^en Mienh nzuonx mingh ceix ndau wuov Ye^lu^saa^lem Zingh nyei singx dinc. Liuz aeqv, daaih taux da'7 zaang, nzunc hnoi da'7 zaang nyei jauv-louc aeqv, benx ndau wuov nqa'haav 57 hnyangx nqa'haav nyei aqv. Jiex daaih dongh daauh baan nzuonx naaic mingh ceix singx dinc, mv baac nqa'haav baan nzuonx naaic ninh mbuo nzuonx mingh ceix zingh, weic zuqc zingh huv, zingh mbaang, zingh waaic, zingh laatc haaix waaic nzengc. Naaiv E^saa^laa dorh jienv I^saa^laa^en Mienh nzuonx mingh ceix zingh. Nqa'haav nzunc aeqv, ndau wuov Persie nyei hungh wuov tiuv mi'aqv. Mv dauh hungh naaiv heuc An^taa^se^sitv Hungh. Tin-Hungh tengx ninh nqoi hnyouv, bun lingc bun sou E^saa^laa dorh jienv I^saa^laa^en Mienh nzuonx mingh ceix zingh aqv. Naaiv se gorngv deix dien ninh nyei jauv-louc bun mbuo duqv bieqc hnyouv gorngv jauv-louc se hnangv nor, ninh nyei gorn-baengx se hnangv nor. Naaiv nzunc nzuonx naaiv benx da'nyeic nzunc nzuonx. I^saa^laa^en Mienh nzuonx Ye^lu^saa^lem Zingh mingh, dongh zengc njiec wuov deix mienh wuov nzuonx dorh jienv baeqc fingx nzuonx mingh ceix zingh aqv. Wuov zanc daauh nzunc naaic ninh mbuo mingh ceix singx dinc, liuz duqv wuov zoux ziangx singx dinc, fongc horc singx dinc bun Tin-Hungh. Mv nzunc E^saa^laa mingh mv nzunc naaic benx ceix zingh. Mbuo buatc taux gorngv E^saa^laa maaih Tin-Hungh caux yiem naaic norm dorngx naaic, ndau wuov za'gengh buatc taux Tin-Hungh nyei fuqv, yaac buatc taux Tin-Hungh tengx ninh, buatc taux Tin-Hungh zoux gong yiem ninh nyei maengc, buatc taux Tin-Hungh nyei buoz za'gengh tengx ninh koi jauv, bun ninh haih duqv nzuonx, bun ninh haih duqv dorh duqv I^saa^laa^en Mienh nzuonx. Weic zuqc ninh yiem jienv Janx nyei dorngx oc, Janx nyei hungh, dongh wuov mv zeiz zaangc Tin-Hungh nyei hungh aqv. Mv baac Tin-Hungh zungv ziangx haih zoux gong bun Janx nyei hungh diex naaic, dongh gunv jienv ninh mbuo, aapv jienv ninh mbuo naaic, aengx nqoi hnyouv bun ninh mbuo haih nzuonx mingh ceix ninh mbuo ganh nyei zingh, ceix ninh mbuo ganh nyei deic-bung. Naaic gengh peix fuc haic nyei, mbuoqc horngh haic nyei. Hnangv naaic, Tin-Hungh nyei buoz caux ninh yiem, bun ninh wuov maaih Tin-Hungh nyei fuqv. Naaiv mbuo mangc gaax, se gorngv mbuo doqc jienv mingh nor, mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh nyei buoz caux I^saa^laa^en yiem, aeqv, Tin-Hungh nyei fuqv naaic aeqv, yiem naaic, ndau wuov E^saa^laa nyei douh zong daaih nyei aqv. E^saa^laa nyei douh zong zinh ndaangc ninh nyei ong-taaix-ngaeqv wuov, weic zuqc ninh nyei ong-taaix-ngaeqv gan longx Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh longx nyei aqv. Se gorngv mbuo mangc yiem da'cietv zaang da'yietv yiemc mingh taux da'hmz yiemc nor, naaiv E^saa^laa Sou tengx mbuo saauv jienv E^saa^laa nyei douh zong nzuonx nqa'haav, yiem E^saa^laa mingh, saauv jienv mingh 16 doic. Aeqv, mingh taux 16 doic mbuo buatc taux gorngv nqa'haav laai aqv, dongh wuov saauv da'nqaang mingh 16 doic wuov, E^saa^laa nyei ong-taaix-ngaeqv naaic benx Aalon domh sai mienh aqv. Dongh wuov caux jienv ndau wuov Mose mingh dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv ndau wuov I^yipv Deic-Bung wuov, zinh ndaangc 16 doic jiex daaih wuov se Aalon. Hnangv naaic ninh nyei ong-taaix-ngaeqv benx Aalon. Weic Aalon benx Lewi Fingx, yaac benx domh sai mienh, fu-sux Tin-Hungh, yaac benx ndau wuov yietc dauh Tin-Hungh nyei gong-mienh, gan longx Tin-Hungh. Liuz cingx daaih ninh nyei ndau wuov douh zong daaih taux ndau wuov E^saa^laa, Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac gan jienv ninh nyei douh zong daaih, cingx daaih ndau wuov duqv E^saa^laa dongh wuov benx yietc dauh ndau wuov hnamv Tin-Hungh, hoqc Tin-Hungh nyei leiz-latc longx, liuz ndau wuov gan longx Tin-Hungh nyei. Mbuo duqv buatc taux gorngv taux E^saa^laa naaic muangx Tin-Hungh nyei leiz-latc, njaaux Tin-Hungh nyei leiz-latc, ei jienv Tin-Hungh nyei leiz-latc zoux, gorngv camv nzunc haic nyei yiem naaic E^saa^laa Sou nyei. Hnangv naaic ndau wuov mbuo cingx daaih buatc taux gorngv E^saa^laa naaic ndau wuov ninh nyei douh zong, Tin-Hungh ceix fuqv gan jienv ninh douh zong daaih daaih taux ninh. Mbuo mangc taux ndau wuov Singx Nzung Sou 128 zaang da'yietv yiemc nyei gorngv taux dauh dauh taaih Ziouv nyei mienh, dongh gan ninh nyei jauv yangh wuov deix maaih orn-lorqc. Dongh haaix dauh gan jienv ndau wuov Tin-Hungh nyei jauv yangh wuov deix maaih orn-lorqc. Ndau wuov cingx daaih ei jienv Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac cingx daaih ndau wuov Aalon nyei ndau wuov maengc caux ninh nyei douh zong daaih taux E^saa^laa cingx daaih ndau wuov fu'jueiv laaic duqv hnamv Tin-Hungh nyei. Mv gunv mingh yiem jienv yietc guoqv, ganh norm guoqv, yaac ndau wuov caux hnamv Tin-Hungh, jangx taux Tin-Hungh nyei leiz-latc, hoqc Tin-Hungh nyei leiz-latc, yaac ei jienv Tin-Hungh nyei leiz-latc zoux. Orqc, liuz yaac maiv la'kuqv Tin-Hungh, mv guangc Tin-Hungh, aengx da'nqaang jangx taux ganh nyei deic-bung, oix zuqc ceix, oix nzuonx mingh liuc leiz ganh nyei deic-bung. Orqc, liuz Tin-Hungh gengh ei jienv ninh mbuo qiemx zuqc nyei jauv nqoi hnyouv bun ndau wuov dauh An^taa^saa^sitv Hungh, Mbaa^mbi^lon Hungh, ndau wuov nqoi nzuih bun ninh nzuonx. Hnangv nor, mbuo mangc gaax Tin-Hungh nyei fuqv ndongc haaix camv, dongh wuov tengx ninh mbuo duqv buatc Tin-Hungh nyei hatc maaz mv nzunc naaiv. E^saa^laa duqv weic Tin-Hungh nyei buoz caux ninh yiem naaic, Tin-Hungh nyei hatc maaz tengx ninh zoux nyei gong aqv, ndongc haaix camv. dongh ninh zungv hnamv maiv zaaic nyei fuqv aqv. Mbuo mangc 11 yiemc. Naaiv se Aa^taa^saa^setv Hungh jiu bun I^saa^laa^en nyei sou. E^saa^laa, jiu bun E^saa^laa nyei sou. E^saa^laa zoux sai mienh yaac zoux fin-saeng, hiuv duqv toux Ziouv jiu bun I^saa^laa^en Mienh nyei lingc caux leiz. Sou hnangv naaiv nor fiev. Yie, Aa^taa^saa^setv, maanc hungh nyei hungh. Se ninh gorngv ninh benx maanc hungh nyei hungh se weic zuqc norm ziangh hoc naaic se Persia gunv lungh ndiev nyei, gunv ziex norm deic-bung, ziex dauh hungh zuqc cuotv nzou-zinh bun ninh. Hnangv naaic ninh se weic benx naaiv baamh gen nyei hungh nyei hungh nyungc. Ninh fiev fienx bun E^saa^laa, ninh gorngv bun taux E^saa^laa sai mienh njaaux lungh zaangc Tin-Hungh nyei leiz-latc nyei fin-saeng. Hnangv naaic, ninh zieqv duqv gorngv E^saa^laa naaic benx wuov Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh nyei sai mienh, benx Lewi wuov fingx. Liuz ninh yaac buatc taux E^saa^laa zoux nyei gong se wuov njaaux lungh zaangc Tin-Hungh nyei leiz-latc nyei fin-saeng. E^saa^laa benx fin-saeng njaaux Tin-Hungh nyei leiz-latc jienv, yiem Mbaa^mbi^lon Deic-Bung, yiem Janx nyei deic-bung, mv baac njaaux wuov Tin-Hungh nyei leiz-latc. 13 yiemc gorngv, Ih zanc yie njiec lingc gorngv yiem yie nyei guoqv da'faanh haaix dauh I^saa^laa^en Mienh fai sai mienh fai Lewi Mienh maaih hnyouv oix mingh Ye^lu^saa^lem nor, caux meih mingh duqv nyei. Hungh diex caux ninh nyei siec dauh caangh laangh nyei mienh, sai mienh, mingh zaah naaic Yu^ndaa Deic-Bung, Yu^ndaa Deic caux Ye^lu^saa^lem Zingh. Meih yaac oix zuqc dorh yie hungh diex caux yie nyei caangh laangh mienh cuotv fim fongc horc nyei jiem nyaanh mingh bun yiem Ye^lu^saa^lem, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh. Naaiv mbuo buatc taux gorngv Aa^taa^saa^setv Hungh, Tin-Hungh bun ninh nqoi hnyouv zoux sou, zoux sou cuotv daaih, nqoi eix nyei sou benx bun lingc nyei sou, bun wuov E^saa^laa dorh I^saa^laa^en Mienh nzuonx Ye^lu^saa^lem Zingh, mingh ceix ninh mbuo nyei zingh aqv. Liuz yiem 15 yiemc gorngv, heuc E^saa^laa dorh jienv ninh hungh diex nyei zinh nyaanh caux hungh diex nyei sin-hlen tengx hungh diex caangh laangh. Dangh yie mbuo Janx-Taiv deic-bung yie mbuo maaih tengx hungh diex caangh laangh nyei, yie mbuo heuc ຄະນະອົງຄະມົນຕີ oc. Deix yietc zungv yaac tengx jienv fongc horc nyaanh daaih bun E^saa^laa dorh jienv nzuonx mingh ceix zingh nyei. Liuz aqv, yiem Ye^lu^saa^lem, E^saa^laa Mienh nyei Tin-Hungh dorh jienv nyaanh mingh fongc horc bun Tin-Hungh. Ninh mbuo gapv nyaanh daaih bun E^saa^laa dorh jienv nyaanh nzuonx mingh fongc horc bun Tin-Hungh. Aengx dorh jienv yiem Mbaa^mbi^lon Saengv haih siou duqv daaih nyei yietc zungv jiem nyaanh, yaac dorh baeqc fingx caux sai mienh cuotv fim fongc horc nyei ga'naaiv bun yiem Ye^lu^saa^lem ninh mbuo nyei Tin-Hungh nyei biauv. Cuotv liuz fongc horc bun Tin-Hungh liuz aengx bun jiem dorh jienv nzuonx Ye^lu^saa^lem mingh aeqv, mingh benx Tin-Hungh nyei biauv longc nyei jaa-sic, jaa-dingh jaa-dorngx nyei, fai daaih mingh siou jienv Tin-Hungh nyei biauv singx dinc wuov hnangv nor. Hnangv naaic, mbuo buatc gorngv, zorqv daaih bun nqoi nor, mbuo buatc gorngv da'yietv aeqv, hungh diex fiev lingc sou bun E^saa^laa dorh I^saa^laa^en Mienh nzuonx Ye^lu^saa^lem, yaac wuov njaaux Tin-Hungh nyei leiz-latc ninh mbuo. Nzaangc mengh, E^saa^laa maaih leiz njaaux Tin-Hungh nyei leiz-latc bun deix I^saa^laa^en Mienh, bun ninh mbuo hiuv Tin-Hungh nyei leiz-latc, weic zuqc ninh benx fin-saeng. Da'nyeic, nzuqc zunv daaih nor mbuo buatc taux gorngv, cuotv liuz hungh diex bun lingc bun sou nyei lingc, ninh mbuo haih duqv nzuonx ninh mbuo deic-bung liuz, aengx mbenc zinh nyaanh fongc horc Tin-Hungh, caux maaiz weic buoqc zaangc Ziouv nyei biauv qiemx longc nyei ga'naaiv. Yiem 15 yiemc lorz 20 yiemc. Haaix nyungc dongh wuov buoqc zaangc Ziouv nyei biauv qiemx longc, hungh diex aengx jaa nyaanh jaa ga'naaiv bun jienv, heuc E^saa^laa dorh jienv deix nyaanh nzuonx mingh maaiz. Da'faam, gorngv taux ih zanc yie, An^taa^se^sitv Hungh, njiec lingc mbuox Yu^fe^ditv Ndaaih, mba'hnoi ndortv maengx nyei goux nyaanh nyei zuangx jien, oix zuqc ziepc gouv, oix zuqc ziepc zuoqv tengx E^saa^laa sai mienh njaaux lungh zaangc Tin-Hungh nyei leiz-latc nyei fin-saeng. Ninh tov haaix nyungc oix zuqc bun. Dingc ziangx haih bun duqv taux nyei nyaanh 2100 joih, mbiauh witv 1100 tongv, a'ngunc diuv 12000 gorngc, ga'lanv youh 22000 gorngc, nzauv maiv maaih soux mouc, nzauv heuc bun wuov I^saa^laa^en Mienh, bun jienv E^saa^laa dorh jienv nzuonx maiv maaih soux mouc. Naaic yiem naaic wuov E^saa^laa duqv nzuonx mingh, yiem ndau E^saa^laa Ye^lu^saa^lem Zingh ga'hlen nyei mungv naaic, dongh wuov An^taa^se^sitv Hungh corc gunv jienv naaic. An^taa^se^sitv Hungh paaiv deix mungv, paaiv deix baeqc fingx, paaiv deix mienh aengx oix zuqc bun zinh bun nyaanh nduov E^saa^laa caux jienv nyei gorngv jienv nduov wuov mbu'ziex, gorngv nyaanh nduov wuov 2100 joih, mbiauh witv 1100 tongv, a'ngunc diuv 22000 gorngc, ga'lanv youh 22000 gorngc, nzauv maiv maaih soux mouc ni. Naaiv benx hungh diex njiec lingc bun E^saa^laa haih duqv nyei ga'naaiv yiem nduov wuov dongh ninh mingh taux naaic Ye^lu^saa^lem Zingh nyei nduov wuov ga'hlen nyei mungv, dongh wuov An^taa^se^sitv gunv njiec nyei mienh, benx Janx oc, benx Janx, benx ganh fingx, mv baac oix zuqc tengx I^saa^laa^en Mienh. Da'feix oc, da'feix, sai mienh zoux gong yiem singx dinc nyei mienh maiv zuqc cuotv nzou-zinh. Da'7 zaang nyei 14 yiemc gorngv, yie yaac oix bun meih mbuo hiuv duqv, meih mbuo maiv maaih leiz siou haaix dauh sai mienh, Lewi Mienh, baaux nzung nyei mienh, zuov gaengh nyei mienh, zoux zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei bou fai yiem wuov norm biauv zoux haaix nyungc gong nyei mienh nyei korv-zinh fai nzou-zinh. Aengx cuotv leiz daaih gorngv nduov wuov da'faanh zoux gong yiem singx dinc nyei mienh oc, zoux sai mienh la'haaix, zoux Tin-Hungh gong, fu-sux Tin-Hungh naaic, maiv leiz siou ninh mbuo nyei nzou-zinh. Hnangv naaic, nduov wuov hungh jaa mv siou deix mienh nyei nzou-zinh, weic zuqc ninh mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei. Naaiv bun tin kaux gorngv An^taa^se^sitv hungh diex naaiv ninh benx Janx nyei hungh diex, mv baac Tin-Hungh zoux gong yiem ninh hnyouv daaih bun ninh nduov wuov haih dengv taux mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong mienh, mv zuqc cuotv nzou-zinh. Hnangv nor, benx yietc nyungc fuqv, benx da'feix nyungc fuqv. Da'hmz nyungc fuqv mbuo buatc taux gorngv ninh bun lingc E^saa^laa orn gunv sic jien caux siemv zuiz jien, aengx gunv Yu^fe^ditv Ndaaih mba'hnoi ndortv maengx nyei baeqc fingx. Maaih leiz dingc zuiz dongh yiem, dongh maiv muangx Tin-Hungh nyei leiz-latc nyei mienh. Hungh diex yaac jaa waac E^saa^laa njaaux dongh maiv hiuv leiz-latc nyei mienh, bun ninh mbuo hiuv leiz-latc. Maiv sienx Tin-Hungh nyei hungh diex, ninh wuov ganh norm deic-bung Janx nyei hungh diex, mv baac ninh bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei jauv, ninh wuov dengv jienv E^saa^laa, mbuox E^saa^laa njaaux wuov leiz-latc, dongh gaengh hiuv leiz-latc nyei mienh, weic bun wuov I^saa^laa^en Mienh dauh dauh hiuv leiz-latc, weic zuqc mingh yiem ganh norm deic-bung lauh daaih, maaih deix la'kuqv leiz-latc, maaih deix lunx wuov baan maiv hiuv leiz-latc. Mv baac E^saa^laa duqv hungh diex nqoi nzuih bun ninh jaa waac, ninh oix zuqc njaaux leiz-latc ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh aqv. Naaiv gengh Tin-Hungh zoux gong yiem Persia Hungh nyei hnyouv, za'gengh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo buatc taux dongh deic-fuqv naaiv, benx naaiv aqv, dongh wuov gorngv Tin-Hungh nyei buoz yiem E^saa^laa, E^saa^laa buatc deic-fuqv aqv. Jiex mingh da'nyeic, Tin-Hungh nyei buoz caux hoqc yaac buoqc zaangc, hoqc yaac buoqc zaangc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Yaac mbuoqc Tin-Hungh nyei buoz caux hoqc yaac mbuoqc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Tov zuiz, ganh mborqv daaih, mv baac ih muonz hnangv gorngv nor, nangc wangc daaih. Tin-Hungh nyei buoz caux hoqc yaac mbuoqc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Yiem Tin-Hungh za'gengh ceix fuqv bun wuov, dongh wuov mbuoqc Tin-Hungh nyei waac yaac hoqc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Yiem da'luoqc yiemc gorngv, dongh naaiv dauh E^saa^laa yiem Mbaa^mbi^lon mingh Ye^lu^saa^lem, ninh zoux fin-saeng, hiuv duqv toux Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, jiu bun Mose nyei leiz-latc. Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, caux E^saa^laa yiem. Hnangv naaic, mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh caux yiem nyei mienh naaic se hnangv E^saa^laa nor, ninh benx wuov hiuv Tin-Hungh nyei leiz longx yaac ei jienv zoux. Yaac mv daan mbuo naaic hnangv, ninh aengx njaaux ganh dauh ei jienv Tin-Hungh nyei leiz-latc zoux aqv. Hnangv naaic Tin-Hungh cingx daaih caux ninh yiem, cingx daaih ceix fuqv bun ninh ndongc naaic camv aqv. Da'10 yiemc ni, da'7 zaang da'10 yiemc, E^saa^laa longc hnyouv hoqc longx Ziouv nyei leiz-latc, yaac ei jienv zoux. Ninh aengx njaaux wuov deix leiz-latc caux leiz I^saa^laa^en Mienh. Hnangv naaiv mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh nyei buoz, Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei lingc caux naaiv nyungc mienh yiem mi'aqv. Dongh wuov longc hnyouv hoqc Ziouv nyei leiz-latc nyei mienh. Mv zeiz wuov longc hnyouv hoqc naaic bun cing taux gorngv gengh njiec qaqv hoqc, za'gengh oix hiuv, za'gengh ngorc, za'gengh wuov dorh Tin-Hungh nyei waac daaih benx longc jienv jiex, wuov gengh hoqc taux hiuv aqv, hoqc taux wuov toux. Mv daan hoqc taux hiuv hnangv, yiem naaiv gorngv taux gorngv ninh aengx ei jienv zoux, yaac ei jienv zoux nyei mienh aqv. Mv zeiz kungx hiuv yiem naaiv cong-mengh mv baac maiv ei jienv zoux nyei mienh aqv. Mv buatc Tin-Hungh nyei qaqv caux mbuo yiem. Mv baac se gorngv mbuo hiuv liuz mbuo aengx ei jienv zoux nor, Tin-Hungh gengh caux mbuo yiem aqv. Ninh aengx njaaux wuov deix leiz-latc caux leiz I^saa^laa^en Mienh ni. Ninh ganh hiuv, ninh ganh ei jienv zoux liuz aqv, ninh maaih leiz njaaux I^saa^laa^en Mienh. Ninh nyei njaaux nyei waac yaac maaih hniev-soux oc. Naaiv se benx ndau wuov weic naaiv cingx daaih duqv Tin-Hungh nyei buoz caux ninh yiem aqv. Jiex daaih, hoqc yaac mbuoqc, mbuoqc se ndau wuov mborqv dorngc mingh oc. Hoqc yaac mbuoqc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh maaih leiz yaac puix duqv njaaux ganh dauh. Dangh jaaix gorngv nor, E^saa^laa se longc hnyouv hoqc Ziouv nyei leiz-latc yaac ei jienv zoux. Ninh aengx njaaux wuov deix I^saa^laa^en, njaaux leiz-latc caux leiz wuov deix I^saa^laa^en Mienh. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv ninh benx yietc dauh dongh wuov puix duqv njaaux mienh nyei mienh, weic zuqc ninh ganh hiuv yaac ei jienv zoux. Jiex daaih oc, ndau wuov E^saa^laa ceng Tin-Hungh weic Tin-Hungh hlo haic nyei en. Nzunc hnoi mbuo buatc taux ninh zieqv duqv Tin-Hungh caux ninh yiem, ninh zieqv duqv Tin-Hungh koi jauv bun hungh diex, bun ninh nzuonx mingh ceix zingh. Ninh yaac maiv funx gorngv ndau wuov naaic ninh ganh maaih qaqv fai maaih banh zeic aqv. Ninh buatc taux gorngv naaic aqv. benx za'gengh benx Tin-Hungh nyei en bun ninh nyei. Ninh mv puix duqv zipv deix en. Tin-Hungh hlo jiex, Tin-Hungh maaih lingc jiex, Tin-Hungh korv-lienh ninh. Liuz aeqv, ndau wuov Tin-Hungh zoux nyei jauv naaic gauh camv jiex dongh ninh ndau wuov tov nyei. Ninh hnamv maiv zaaic nyei fuqv njiec taux ninh. Hnangv naaic ninh cingx daaih daaux nqaang ceng Tin-Hungh, mv zeiz ceng ninh ganh, mv zeiz bangc wuov duqv mengh dauh mengh hoc ceng ganh, buangv hnyouv buangv eix gorngv, O, yie naaiv ndau wuov longx haic, ndau wuov cingx daaih hnangv nor zoux cuotv mv deix bun zeic, mv zeiz. Mbuo buatc taux gorngv ninh daaux nqaang daaih ceng Tin-Hungh. Yiem 27 yiemc, E^saa^laa gorngv, Ceng Ziouv, yie mbuo nyei ong-taaix nyei Tin-Hungh, bun hungh diex nyei eix nqoi. Hnangv naaiv nor taaih zaangc Ziouv nyei biauv yiem wuov Ye^lu^saa^lem. Ninh hiuv duqv gorngv naaic mv zeiz ninh ganh maaih hnyouv ndau wuov cong-mengh fai maaih hnyouv guai cingx daaih duqv hungh diex nqoi hnyouv bun ninh. Ninh kungx funx gorngv naaiv benx Tin-Hungh, Tin-Hungh zoux nyei gong. Ong-taaix Tin-Hungh zoux nyei gong cingx daaih haih duqv hungh diex nqoi hnyouv bun ninh mbuo haih duqv nzuonx. Mv daan duqv nzuonx hnangv, duqv jiem, duqv nyaanh, duqv ndau wuov leiz, duqv lingc la'haaix caux jienv, maaih leiz maaih lingc, orn zoux jien nyei mienh, orn ndau wuov paaiv sic nyei mienh. Liuz maaih leiz bun lingc deix paaiv sic nyei mienh haih duqv dingc zuiz dongh mv muangx waac nyei mienh. Hnangv naaic, deix zungv naaic benx Tin-Hungh zoux nyei gong nyei, mv zeiz ninh ganh haih zoux cuotv nyei gong. 28 yiemc, Ziouv ceix en bun yie duqv hungh diex caux hungh diex nyei caangh laangh mienh caux maaih hungh lingc, maaih hatc maaz nyei domh jien a'hneiv yie. Ninh ceng Tin-Hungh weic zuqc naaiv benx Tin-Hungh nyei en aqv, mv zeiz gorngv maaih haaix nyungc ninh ganh nyei buonc, mv baac gengh benx Tin-Hungh nyei en tengx ninh hnangv. Tin-Hungh ndau wuov za'gengh ceix lingc bun ndau wuov hungh diex caux hungh diex caangh laangh mienh caux domh jien maaih hatc maaz nyei mienh a'hneiv. Hungh diex paaiv haaix nyungc ninh mbuo yaac gengh a'hneiv tengx jienv zoux. Maiv maaih haaix dauh dangv hungh diex nyei waac aqv. A'hneiv tengx jienv E^saa^laa za'gengh eix jienv naaic duqv. Weic zuqc Ziouv, yie nyei Tin-Hungh, caux yie yiem. Naaiv ninh aengx gorngv nzunc, ninh gengh zieqv duqv gorngv Tin-Hungh caux ninh yiem. Yie cingx daaih bungx laangc nyei heuc I^saa^laa^en Mienh nyei bieiv zeiv gapv zunv caux jienv yie mingh Ye^lu^saa^lem aqv. Liuz ninh gengh duqv caux jienv mingh Ye^lu^saa^lem. Liuz mingh taux wuov, Ging-Sou gorngv taux gorngv ninh cuotv jauv nyei ziangh hoc benx 4 hlaax. Ninh mingh taux Ye^lu^saa^lem 5 hlaax. Eix leiz se gengh jauv go nyei. Mv zeiz ndau wuov hungh hec nyei yangh, benx jauv go nyei. Aengx yangh yiem Persia se Iran deic-bung. Liuz aeqv, mingh taux Ye^lu^saa^lem Zingh naaic aeqv, ndau wuov longc liuz 5 hlaax nyieqc, zoux aav lamh 5 hlaax nyieqc cingx daaih taux. Aengx yangh wuov deic-bung-huaang oc, Iran deic-bung naaic, mingh I^saa^laa^en deic-bung naaic, jiex ndau wuov Silie, jiex Jordan, jiex ndau wuov Iraq, jiex Iraq, jiex Jordan, bieqc taux ndau wuov Silie, aengx njiec taux ndau wuov Ye^lu^saa^lem Zingh naaic gengh go haic nyei. Buatc taux ih zanc ndau wuov I^saa^laa^en dorh ciex daaih mingh bungx Saadaan, Iran, zungv oix zuqc dinh youh ndaamv-jauv, zuqc maaih ndau wuov ciex daaih dinh youh ndaamv-jauv cingx daaih haih mingh duqv taux wuov hnangv nor. Hnangv naaic, mbuo buatc taux gorngv jauv go nyei, mv baac Tin-Hungh, ninh hnamv Tin-Hungh, ninh hiuv duqv ninh ganh nyei deic-bung benx Tin-Hungh nyei deic-bung. Ninh oix zuqc nzuonx mingh ceix ninh ganh nyei deic-bung, ceix zingh laatc, ceix mungv la'haaix, ceix zingh la'haaix. Hnangv naaic, duqv Tin-Hungh nyei en tengx ninh, bun ndau wuov Artaxerxes Hungh, Persia Hungh, nqoi nzuih bun sou ninh. Naaiv se nduov wuov benx mbuo ih hnoi hoqc nyei jauv. Gorngv taux gorngv Tin-Hungh caux yiem nyei yietc dauh mienh, dongh wuov ninh gengh hnamv Tin-Hungh yaac gengh nduov wuov maaih Tin-Hungh nyei waac, muangx Tin-Hungh nyei waac, yaac mbuoqc Tin-Hungh. Hnangv naaic ninh cingx daaih buatc Tin-Hungh nyei fuqv aqv. Nor nziex ih zanc mbuo gorngv Tin-Hungh nyei fuqv jiex douz zong daaih. Nyungc hnangv naaic mbuo benx daauh baan mienh sienx kaux Tin-Hungh, mbuo nyei douz zong mv gan Tin-Hungh nyungc aqv. Mbuo mv maaih hnyouv Tin-Hungh nyei fuqv daaih lorz mbuo fai? Faix hnyouv deix fai? Faix hnyouv deix fai? Mv baac tov mbuox mbuo oc, mv dungx faix hnyouv. Mbuo mv maaih leiz gorngv Tin-Hungh mv baengh bun mbuo. Mbuo haih jiez gorn yiem mbuo. Mbuo benx Aalon nyei aeqv, sienx Tin-Hungh longx liuz aeqv, bun mbuo haih duqv buatc mbuo nyei zeiv-fun yangh mbuo mingh haaix hingv wuov douc haih maaih E^saa^laa, hnangv Aalon maaih E^saa^laa nor, hnangv nor aqv. Mbuo jiez gorn gan longx Tin-Hungh ih zanc liuz aeqv, mingh nqa'haav hingv bun mbuo nyei fu'jueiv haih duqv hnangv E^saa^laa nor gan longx Tin-Hungh hnangv nor, liuz aeqv, haih duqv Tin-Hungh nyei fuqv yangh mbuo jiex. Liuz aeqv, mbuo yaac zuqc nduov laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv Tin-Hungh tengx haaix nyungc mbuo naaic, mbuo zuqc mv dungx caangv Tin-Hungh nyei njang-laangc, zuqc nduov bun Tin-Hungh duqv njang-laangc hnangv E^saa^laa nor. Se tov gorngv mbuo naaiv oc, nduov bun ganh dauh saeng aengx duqv gorngv deix tipv. Laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo ih muonz juangc jienv daaih mangc taux naaiv dongh Ging-Sou, loz-ngaengc waac nyei Ging-Sou, daaih mangc taux yiem naaiv laengz jienv nyei E^saa^laa, E^saa^laa nyei maengc, dongh Tin-Hungh caux yiem nyei mienh nyei maengc, hnangv haaix nor duqv Tin-Hungh a'hneiv, hnangv haaix nor duqv Tin-Hungh ceix en ceix fuqv. Mv gunv yiem ninh mbuo lingh wuonh nyei wuov bung, lingh wuonh nyei maengc wuov bung, fai caux yiem ninh sin zaangc wuov bung, ninh duqv zipv Tin-Hungh nyei en, duqv zipv Tin-Hungh a'hneiv. Mv zeiz Tin-Hungh a'hneiv hnangv, baamh mienh yaac a'hneiv, baamh mienh yaac a'hneiv hnangv, hungh diex yaac a'hneiv. Zeiz nyei lorqc nzunc baav mbuo maaih Tin-Hungh caux mbuo yiem nyei mienh, mv zeiz dauh dauh a'hneiv. Maaih deix tengx jienv dengv, tengx jienv cui, tengx jienv a'hneiv, mv baac maaih deix haiz oix dangv weic Tin-Hungh caux mbuo yiem, mv baac maaih deix mienh oix dangv, mv baac mbuo mv dungx gamh nziex oc. Se gorngv Tin-Hungh caux mbuo yiem, mbuo gunv bungx laangc gan longx Ziouv Tin-Hungh, fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Lengc jeiv nyei jangx taux yietc aengx yietc dauh oc, yietc dauh mienh dongh Tin-Hungh caux yiem nyei mienh se Yosepv nyei maengc. Yosepv nyei maengc, Tin-Hungh caux ninh yiem, ninh duqv longx oc. Mv gunv ninh mingh taux oix zuqc yiem loh, oix zuqc ninh gorx mbuo mueic jieqv zorqv ninh maaic mingh, ninh oix zuqc yiem loh. Mv baac yiem loh nyei ziangh hoc Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun ninh. Yiem loh nyei ziangh hoc goux loh nyei mienh yaac a'hneiv ninh. Liuz nqa'haav Tin-Hungh aengx dorh jienv ninh ceix en ceix fuqv bun ninh aengx duqv faaux taux I^yipv zoux zungx, zoux hlo jiex yiem wuov I^yipv Deic-Bung cuotv liuz Faalo Hungh. Orqc, naaiv se mbuo buatc taux gorngv, se gorngv Tin-Hungh caux yiem nyei mienh, Tin-Hungh oix ceix en ceix fuqv, Tin-Hungh oix dorh oix ziux goux. Naaic meih caux yie, mienh muoz aac, hnangv nor meih caux yie ni, mbuo maaih Tin-Hungh caux mbuo yiem nyei fai? Meih caux yie mbuo maaih Tin-Hungh caux mbuo yiem nyei fai? Se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh caux mbuo yiem, mbuo mv dungx nzauh. Mbuo mv dungx nzauh, mv gunv yiem naaiv baamh gen mbuo nyei lorz nyanc lorz hopv fai, mbuo haiz mv duqv butv zoih fai, fai maaih ziex nzunc mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, fu-sux Ziouv Tin-Hungh zuqc mienh daanh, zuqc mienh ging borqc fai, mv baac mbuo gunv bungx dingc hnyouv. Se gorngv maaih Ziouv Tin-Hungh caux meih yiem, caux yie yiem, naaiv longx jiex. Liuz nyungc-nyungc Tin-Hungh ganh oix ziux goux, Tin-Hungh ganh oix liuc leiz, Tin-Hungh ganh oix mbenc. Mv baac se gorngv meih yiem naaiv baamh gen meih maaih nyungc-nyungc nzoih nzengc, mv baac meih mv maaih Ziouv Tin-Hungh caux meih yiem nor, nyungc naaic gauh nzauh orqc. Maaih mienh muoz ziex dauh ninh mbuo maaih zinh maaih nyaanh, maaih mengh dauh, maaih mengh hoc, maaih ziex nyungc nyei, mv baac mv maaih Ziouv caux ninh mbuo yiem nor, setv mueiz nor mbuo gengh ndortv buonv haic. Mv baac meih maaih Ziouv Tin-Hungh caux meih yiem, mv gunv baamh gen mbuo mv maaih nzoih nyungc-nyungc, mv baac meih duqv leih, leih haic aqv. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv guv liemh fin-saeng aac, Ih muonz nyei Ging-Sou duqv mangc taux naaiv E^saa^laa nyei maengc, Tin-Hungh caux yiem nyei mienh, hnangv nor njaaux deix fin-saeng oc. Yie haiz fin-saeng mbuo gorngv duqv longx, yaac fungx fin-saeng yaac porv duqv, ndo wuov gorngv duqv nqaengc nyei, longx nyei bun mbuo orqc. Liuz yie mv zuqc gorngv oc, yie mv maaih gorngv aqv, fin-saeng gorngv nzengc aqv. Laengz zingh. Wuov diuh nzunc nor yaac fungx fin-saeng oix zuqc mbenc longx nyei mv baac oix zuqc liouh deix baav, liouh deix baav bun guo liouh fin-saeng duqv aengx jaav deix oc. Gorngv jaav njaaux oc, laengz zingh oc, laengz zingh. Wuov guo liouh fin-saeng yaac duqv orqc caux jienv daaih zueiz jienv muangx a'hneiv aqv orqc, caux jienv muangx liuz, mv zeiz gorngv, o, zoux fin-saeng zuqc aengx duqv gorngv jienv mingh hnangv, mv zeiz, mv baac duqv zueiz jienv caux jienv muangx njaaux ganh, njaaux taux mbuo ganh caux jienv orqc. Mv gunv mbuo zoux fin-saeng nyei mienh, mbuo yaac hoqc hiuv, qiemx zuqc hoqc hiuv diex nyungc nyei. Dangh nor zanc fih fin-saeng aac, fin-saeng zuqc gorngv deix oc, mv dungx zuotc guo liouh fin-saeng nyei nyungc oc. Yie yaac fih hnangv nyei oc. Fin-saeng die yaac gorngv liuz aqv, yie yaac mv maaih gorngv aqv. Laengz zingh fin-saeng die camv, Ziouv ceix fuqv. Hnangv nor nor, mv maaih gorngv, gorngv mengh, yie ba'laqc gorngv mengh haic, maiv dorngx. Gorngv mengh daaih, maiv lorz dorngx nzengc. Maaih i nyungc, maaih i nyungc oc, gorngv ba'laqc gorngv duqv longx jiex ndaangc liuz, jiex naaic mv zuqc jaa fai gorngv gorx mbuo longx aqv, mv baac se dongh da'yietv nyungc lorqc gorngv duqv longx haic. Hnangv nor nor se mv benx jaa yiem naaiv, mv baac benx ga'nyiec nyei nyungc zeiv duqv nyei fai? Guo liemh fin-saeng, guo liemh fin-saeng duqv buatc dongh mv zeiz yiem Ging-Sou ga'nyiec, mv baac dongh maaih Tin-Hungh caux yiem nyei mienh, dauh baav nyungc zeiv dongh buatc Tin-Hungh caux ninh dongh yiem, Tin-Hungh caux yiem nyei mienh liuz, ninh gengh duqv Tin-Hungh ceix fuqv, Tin-Hungh dorh ninh, yaac Tin-Hungh ganh hnangv haaix nor mbenc liuc leiz ninh nyei maengc, maaih dauh baav dauh nyei nyungc zeiv dongh fin-saeng oix bouh daaih bun mbuo duqv buatc deix baav fai? Cuotv liuz yiem Ging-Sou E^saa^laa nyei maengc. Yie oix yaac fuqv fin-saeng gorngv taux wuov Tin-Hungh caux yiem naaic orqc. Liuz yie hnamv daaih E^saa^laa yaac zeiz, ninh nyei guanh yaac zeiz, mbuo yaac zeiz nyei. Ih zanc naaiv E^saa^laa nyei ziangh hoc se mv gunv ninh mbuo go ndongc haaix, go ndongc haaix aqv, ninh mbuo yaac ndo wuov maaih ziex nyungc dangv ninh mbuo jauv, mv baac ninh mbuo borngz jienv mingh, bienx jienv ninh mbuo nyei mienh nzuonx. Kouv yaac maaih janx-zaqc ndaamv-jauv dangv, maaih ndo wuov nyutc doqc, maaih juangv, ninh mbuo borngz jienv mingh naaiv. Ninh mbuo sienx, ninh mbuo hiuv dingc gorngv Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem nyei. Naaiv mbuo yaac ih zanc mbuo yaac fih hnangv nyei lorqc. Mbuo dauh dauh naaiv mbuo oix gan longx Tin-Hungh, mbuo sienx wuonv Tin-Hungh nor, mbuo daaih hnangv nor sienx. Mbuo daaih sienx gorngv Tin-Hungh caux mbuo yiem nyei. Mv gunv mbuo maaih dorngx mbuo mau, mv baac mbuo bangc Tin-Hungh, dongh mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong nyei jauv, mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei jauv, mbuo sienx longx Tin-Hungh nyei jauv, maaih ziex nyungc daaih dangv mbuo, maaih mbuo baamh gen mbuo qiemx longc, mbuo lorz qiemx longc nyei ga'naaiv, maaih ndo wuov mbuo sienx Tin-Hungh nyei qangx, maaih mienh dangv jauv oix zoux nyauv mbuo, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh caux mbuo yiem liuz, mbuo borngz jienv mingh wuov ndaangc sienx wuonv naaic. Yie haiz ndo wuov naaiv za'gengh tengx duqv mbuo camv nyei orqc. Liuz mbuo dauh dauh hnangv nor sienx nor, mv gunv maaih haaix nyungc daaih nyauv mbuo, mv baac mbuo maaih qaqv nyei yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien bangc ninh mingh wuov douh orqc. Hnamv jienv ndo wuov jiu-baang doic mienh muoz-doic yaac haih fih hnangv nyei hnangv nor aqv. Tengx mbuo maaih qaqv yiem Tin-Hungh aqv. Laengz zingh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh orqc, duqv hnangv nyungc zeiv mbuo duqv buatc taux nyungc zeiv yiem naaiv, yiem naaiv loz-ngaengc waac, yiem naaiv norm ziangh hoc, yiem naaiv deix caamx dongh I^saa^laa^en Deic-Bung orqc, ninh mbuo I^saa^laa^en nyei baeqc fingx zuqc guaatv mingh oix zoux nouh lauh ndaauv nyei 70 hnyangx liuz, dongh ninh mbuo duqv nzuonx daaih nyei ziangh hoc, dongh Ezra orqc, ninh mbuo aengx nzuonx taux I^saa^laa^en Deic-Bung nyei ziangh hoc, nzuonx taux Ye^lu^saa^lem, ninh mbuo aengx duqv ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv faaux, aengx ceix ziex nyungc faaux daaih. Mbuo buatc taux gorngv naaiv Tin-Hungh za'gengh caux ninh mbuo yiem orqc, za'gengh Tin-Hungh za'gengh dorh jienv ninh mbuo. Liuz mbuo yaac buatc taux ih jaax hnoi yiem naaiv I^saa^laa^en Deic-Bung, deic-bung faix nyei, mv baac mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh caux I^saa^laa^en nyei baeqc fingx yiem. Mv gunv ninh mbuo guoqv faix nyei, mv baac Tin-Hungh ziux goux beu dorh ceix fuqv ninh mbuo. Liuz yietc norm nyungc zeiv mbuo yaac buatc taux Janx-Zei Deic-Bung oc, Janx-Zei Deic-Bung nor, kuv fienx daaih taux maiv gaengh, yiem mbuo Iu-Mienh fingx nor maaih orqc, kuv fienx daaih taux maiv gaengh nangc lauh jiex 20 lengh hnyangx fai 20 30 hnyangx nyei qangx hnangv orqc. Liuz mv baac mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh ganh hnangv haaix nor dorh, lengc jeiv nyei hnamv daaih, fin-saeng mbuo ganh heuc fin-saeng zorqv nyungc zeiv daaih njiec, fin-saeng maiv doic zorqv. Mv baac mbuo buatc taux gorngv hnangv Đắk Nông Se jiu-baang, Đắk Nông Se jiu-baang mv baac benx yietc norm jiu-baang dongh Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem liuz, dongh naaiv daaih ziux goux daaih dorh naaiv norm jiu-baang nyei mienh fin-saeng yaac Tin-Hungh caux yiem nyei mienh. Liuz mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh caux yiem nyei mienh hnangv zanc fin-saeng, Tin-Hungh ganh oix liuc leiz, Tin-Hungh ganh oix mbenc, Tin-Hungh ganh oix dorh, mv gunv dorh jiu-baang doic fai ceix jiu-baang doic jangv hiaangx, mv gunv ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv aengx ceix ziex nyungc mienh muoz mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, fu-sux Ziouv Tin-Hungh naaic, mv zeiz gorngv mbuo bangc mbuo nyei qaqv, mbuo zuqc bangc Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh, maaih Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem, mbuo cingx daaih haih laamx duqv jiex taux ih zanc hnangv Đắk Nông Se jiu-baang orqc, jiez gorn dongh ninh mbuo gapv zunv daauh hnoi zoux leiz-baaix nyei biauv taux ih zanc dongh Tin-Hungh caux yiem, Tin-Hungh ganh ceix fuqv taux ih zanc gengh wuov nyei gorngv wuov duqv tiuv duqv goiv yienc mingh camv haic. Hnangv nor fin-saeng tov fin-saeng gorngv deix dienv, i buonc yietc duqv lorqc, zanc fin-saeng maiv doic gorngv fin-saeng daauh nzunc dongh fin-saeng mbuo duqv gapv zunv zoux leiz-baaix nyei dorngx dauh maaih mbu'ziex mienh, liuz taux ih zanc mbu'ziex hnyangx aqv, dongh ih zanc taux ih hnoi, dongh Tin-Hungh ganh dorh, Tin-Hungh ganh ceix fuqv njiec taux Đắk Nông Se jiu-baang yaac gomv duqv leiz-baaix dorngh yaac maaih jiu-baang doic camv nyei jangx-cin nyei. Se laengz zingh fin-saeng aengx bun i buonc, mv baac se mv taux i buonc orqc, mv baac se laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, mv baac yie ndaangc yie oix gorngv deix taux gorngv, yie yaac maiv haih dorh Đắk Se jiu-baang daaih bungx waac-maux, yaac maiv haih dorh Đắk Se jiu-baang daaih gorngv. Liuz nyungc zeiv se yie oix daaux nqaang daaih oix gorngv diqv dien borqv jienv jangx gorngv taux gorngv laai fin-saeng aengx bun leiz gorngv Tin-Hungh caux yiem nyei mienh. Mbuo yaac hnamv gorngv wuov zanc hnoi yiem loz-ngaengc buv nyei ziangh hoc maiv gunv dongh wuov mingh ndaangc nyei mienh, ninh yaac maiv zeiz dauh dauh haih duqv Tin-Hungh caux yiem. Ih jaax hnoi mbuo yaac sienx gorngv mbuo maaih mienh camv nyei zoux Tin-Hungh nyei gong, zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh, fai jiu-baang mienh mbuo yaac sienx gorngv mv zeiz Tin-Hungh dauh dauh haih caux yiem. Weic zuqc gorngv Tin-Hungh caux yiem nyei mienh se ziepc zuoqv, hnyouv cing-nzengc, nzuih gorngv oix zuqc doix yiem hnyouv, yiem hnyouv hnamv oix zuqc doix yiem nzuih gorngv. Za'gengh ziepc zuoqv, ei jaax gorngv joux waac gorngv ziepc zuoqv lorqc, Tin-Hungh cingx daaih caux yiem. Mv zeiz gorngv nzuih gorngv, nzuih gorngv yietc bung mv baac hnyouv hnamv mingh yietc bung nor, mbuo sienx gorngv naaiv nyungc ninh maiv doix Tin-Hungh nyei eix, liuz Tin-Hungh maiv haih caux yiem. Se gorngv mbuo yaac baamh mienh Tin-Hungh zeix mbuo daaih mbuo maaih m'zing jaax, weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo maaih mv norm naaiv, mbuo baamh mienh maaih heuc waac-gangc m'zing naaic mbuo guai nyei, mbuo haih samx duqv cuotv mienh deix nyei ih jaax hnoi. Se gorngv Tin-Hungh caux yiem nyei mienh mbuo yaac mangc duqv cuotv deix nyei, zoux Tin-Hungh nyei gong mbuo yaac mangc duqv mangc fingx deix nyei. Se gorngv mv duqv Tin-Hungh caux yiem nyei mienh, mv bangc Tin-Hungh dorh, mv bangc Singx Lingh dorh nyei mienh, mbuo sienx gorngv ninh mbuo zoux nyei gong naaic yaac mbuo yaac mangc duqv cuotv deix nyei, yaac ganh nyungc deix nyei. Mbuo buatc naaiv dongh naaic nyungc zeiv daaih ih zanc yie ganh gorngv taux gorngv yie yaac mv gaamv bungx waac-maux gorngv Tin-Hungh caux yie yiem fai Tin-Hungh caux Đắk Se jiu-baang yiem. Mv baac yie yaac sienx dingc gorngv weic zuqc yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaic, jiez gorn naaic faix-fiuv sic caux domh sic daaih taux Tin-Hungh nyei gong yietc zungv naaic mbuo, yietc zungv naaic mbuo za'gengh bangc Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh, jouh Tin-Hungh, beiv mbuo, yie mbuo bangc Tin-Hungh, yie mbuo daux gaux jouh Tin-Hungh liuz aqv, mv maaih yietc kang Tin-Hungh mv dau mbuo nyei daux gaux waac. Yie mbuo daux gaux nyei, yie mbuo tov nyei haaix nyungc fai mbuo jouh nyei haaix nyungc Tin-Hungh dau daux gaux waac, Tin-Hungh mbenc sung nzengc bun. Jiez gorn naaic yiem baav bung maengx aqv, dorh jienv jiu-baang biaux njiec Lai Châu saengv mingh, yiem Lai Châu saengv mingh yiem dongh wuov 1900, gorngv dongh yiem hnyangx 2000 wuov norm hnyangx wuov, biaux njiec Lai Châu saengv mingh liuz yiem juqv hlaax nyieqc liuz aengx daaih taux bieqc ndapv bieqc wuov hnyangx-daauh 2000 nduqc wuov, aengx biaux njiec Naamh Bung maengx daaih maaih 14 buonc 72 dauh mienh. yietc jauv daaih liepc ndortv se jiu-baang. Bun gorngv ih hnyangx naaiv jiu-baang nyei hnyangx-jeiv buangv 24 hnyangx. Liuz 72 dauh mienh daaih taux hnyangx-jeiv buangv 24 hnyangx se zanc jiu-baang yaac duqv yietc cin, ih zanc norm ziangh hoc se zorc hec fun jienv se maaih 11 mienh hlo faix. Mv baac jiu-baang maaih deix bun jaa cuotv ga'nyiec, maaih deix yaac jiu-baang mingh njiec dorn cuotv ga'nyiec. Mbuo hiuv duqv gorngv naaic yaac buoqc zoux duqv cuotv yiem ndortv se jiu-baang yaac gengh cuotv ga'nyiec mingh ceix ga'nyiec nyei jiu-baang, ceix yiem jiu-baang, ceix yiem gong-mienh ziex nyungc yaac buoqc ging nqoi biangh ziangh biouv nor, yie buoqc taux gorngv naaiv za'gengh Tin-Hungh dorh, Tin-Hungh dorh. Mbuo buatc hnangv wuov Ndaawitv gorngv mbuo oix zuqc bangc Ziouv, zuqc bangc Ziouv zoux biauv, bangc Ziouv zoux zuov zingh. Se gorngv mbuo mv bangc Ziouv zoux biauv lorqc, zoux biauv nyei mienh baeqc baeqc ndortv qaqv. Mbuo buatc yiem Singx Nzung Sou gorngv oc, se gorngv zuov zingh nyei mienh ziangh muonz maiv njormh mv baac mv bangc Ziouv maiv lamh longc. Mbuo buatc za'gengh yie buatc doix nyei. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Jaa i buo naaic jiex ndaangc loh saeng aac. Laengz zingh oc, laengz zingh wuov Zanc Fim fin-saeng duqv aengx taan deix dienx mbuo buatc taux. Zanc Fim fin-saeng aac, Yosepv dongh I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo njiec yiem I^yipv Deic-Bung 70 dauh nor fai orqc, ninh mbuo yiem 400 hnyangx duqv yietc ziux. Fin-saeng njiec daaih yiem, njiec daaih 72 laanh yiem 24 hnyangx duqv 1100 dauh jiu-baang doic. Hnangv nor aengx bun 300 lengh hnyangx oc, fin-saeng oix zuqc aengx ceix duqv yietc ziux nyei, yietc ziux nyei jiu-baang doic. Se laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo duqv buatc taux nyungc zeiv gorngv Tin-Hungh caux yiem nyei mienh, mv zuqc mbuo ganh gorngv lorqc, mv baac dongh mbuo zoux nyei, Tin-Hungh ganh oix bouh, Tin-Hungh ganh oix ceix fuqv liuz mbuo duqv buatc mengh nyei orqc. Hnangv naaic nor liuz mbuo bangc Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh caux yiem. Mv gunv mbuo mv maaih zinh nyaanh, jiez gorn mv maaih zinh nyaanh, mv baac Tin-Hungh ganh oix dorh liuc leiz mbenc yietc kang jiex yietc kang taux ih jaax hnoi hnangv wuov yiem naaiv I^saa^laa^en nyei ziangh hoc dongh ninh mbuo zungv maiv zinh maiv nyaanh, mv baac Tin-Hungh ganh liuc leiz mbenc hnangv nor mbenc za'eix, hnangv nor mbenc zinh nyaanh bun ninh mbuo gomv duqv zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Hnangv dangh naaiv se jiu-baang oc, Tin-Hungh hnangv nor liuc leiz mbenc bun ninh mbuo jiez gorn liepc maaiz duqv ndau aengx gomv duqv zaangc Tin-Hungh nyei biauv leiz-baaix dorngh. Fih hnangv nyei Tin-Hungh caux yiem, caux meih yiem, caux yie yiem, mbuo mv zuqc nzauh. Mv baac gorngv duqv Tin-Hungh caux mbuo yiem, mbuo kungx mbuo ganh bangc mbuo ganh nor, mbuo oix zuqc mbenc jienv oc, maaih norm hnoi mbuo haih mbaang njiec mingh fai oc. Hnangv nor nor se gengh benx longx haic nyei se gorngv hnangv nor, wuov buatc liuz ih muonz fai oix hnangv nor jaav deix hnyouv oc. Zien-zien maiv hiuv jaax lorqc, mv baac se ndau wuov yie fu fin-saeng jiez gorn njaaux mv liemh Ging-Sou. Fin-saeng naaic norm waac gorngv, meih oix bun Tin-Hungh caux meih yiem nyei fai? Haaix dauh oix bun Tin-Hungh caux mbuo yiem? Naaiv buatc mv joux waac naaic nor za'gengh buatc longc jienv nyei. Weic zuqc Tin-Hungh caux mienh, caux mbuo yiem nyei mienh fai Tin-Hungh caux yiem wuov dauh mienh yiem nyei mienh nor, ninh nyei maengc naaic mv nangc hnangv dongh ndau wuov mbu'tong nyei maengc, hnangv I^saa^laa^en nyei maengc gengh hnangv mbu'tong nyei maengc. Yaac hnangv ndau wuov za'gengh fin-saeng gorngv nor, sienx gorngv zeiz gorngv dauh dauh Tin-Hungh caux yiem. Mv gorngv meih benx Giduc mienh fai yiem loz Ging-Sou wuov mbuo buatc nyei, fai mv zeiz dauh dauh dongh Giduc caux yiem fai ndau wuov Tin-Hungh caux yiem. Tin-Hungh caux yiem nyei mienh nyei maengc naaic mv fih hnangv mbuo mangc duqv, hnangv fin-saeng gorngv naaic mangc duqv buatc, mangc duqv cuotv nyei. Zeiz nyei lorqc, yie mv baac mangc duqv cuotv nyei. Hnangv daaih mbuo dauh dauh yaac mangc duqv cuotv nyei. Tin-Hungh caux mienh caux wuov dauh yiem nyei maengc naaic mv fih hnangv, mv fih hnangv deix mbu'tong nyei maengc. Weic zuqc ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo yiem laaix nyei jauv, ninh mbuo gorngv nyei waac, ninh mbuo zoux nyei sic, ninh mbuo nyanc hopv nyei jauv, ninh mbuo mingh zueiz nyei dorngx haaix naaic mv fih hnangv aqv. Mv fih hnangv caux mienh. Mbuo mangc mv deix jauv naaiv mangc duqv nqaengc gorngv. Naaiv hiuv duqv gorngv caux fin-saeng gorngv, meih oix Tin-Hungh caux meih yiem nyei fai? Ninh hnamv daaih, o, za'gengh haiz beiv joux waac naaic, yie hnamv daaih mv daan yie ganh hnangv, hnamv daaih muangx dienx taaix mienh yaac dauh dauh se gorngv maaih hnyouv oix bun Tin-Hungh caux mbuo yiem nyei nor, za'gengh haiz longx hnyouv haic orqc. Ninh naaiv dangh fin-saeng tov ndau wuov yie fu fin-saeng taan dien maaih gorngv, hnangv haaix nor haih bun Tin-Hungh caux mbuo yiem duqv? Mbuo haaix nor caux Tin-Hungh, hnangv dauh dauh nor caux Tin-Hungh yiem nyei. Ninh nzingx gitv taux ziangh hoc maiv laah, meih taux ziangh hoc nor meih mingh caux Tin-Hungh yiem, gitv taux Tin-Hungh, gitv taux ziangh hoc, Tin-Hungh caux mbuo yiem nor, Tin-Hungh caux mbuo yiem fai mbuo mingh caux Tin-Hungh yiem? Ok, yie fu fin-saeng aac. Orqc, ndau wuov, Laengz zingh nduov yietc zungv tengx jienv gorngv daaih, gengh buatc tengx duqv mbuo hnamv duqv mingh jangv yaac duqv maaih eix leiz longx haic nyei oc. Nduov gorngv taux hnangv kaeqv gorngv nor, nduov kaeqv saeng gorngv wuov caux maaih Tin-Hungh caux mbuo yiem nyei mienh naaic, nduov se gorngv mbuo mv zeiz hnamv longx nyei mienh, mv zeiz hnamv Tin-Hungh nyei mienh nor, hnamv daaih Tin-Hungh caux yiem naaic, mbuo haiz mv mbienc nyei deix aqv. Mv baac gorngv mbuo taaih Tin-Hungh liuz mbuo buatc nduov hnamv Tin-Hungh yaac buatc Tin-Hungh nyei, mbuo gan Tin-Hungh nyei maengc, duqv Tin-Hungh caux mbuo yiem naaic benx jaaix nyei maengc nor, nduov mbuo haiz a'hneiv nyei aqv, mbuo haiz a'hneiv nyei. Mv baac nduov maaih deix naaic Tin-Hungh oix caux yiem, mv baac ninh mbuo mv kangv oix bun Tin-Hungh caux yiem. Nduov ninh mbuo haiz nyauv ninh mbuo, laanh ninh mbuo, torngv ninh mbuo, bun Tin-Hungh goux ninh mbuo nyei. Mv baac se gorngv gengh Tin-Hungh ganh jienv daaih liuc leiz ninh mbuo nyei maengc norm-norm dorngx nor, ninh mbuo haiz mv mbienc nyei deix oc. Tov Tin-Hungh daaih bun kaeqv mienh yiem nduov zipv kaeqv nyei dorngx oc, mv dungx daaih nyauv yie ganh norm dorngx oc. Maaih deix hnangv nor aqv. Zuqc ninh mbuo nyei maengc mv ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh hnangv jangx saeng gorngv nor. Mv baac yaac aengx laengz zingh nduov gu'nyuoz saeng gorngv taux gorngv maaih Tin-Hungh caux yiem se mv zeiz gorngv nyungc-nyungc sung nyei, mv maaih la'nyauv zeiz. Se gorngv mbuo aengx hoqc jienv mingh yiem nduov Ne^haa^mi Sou, dongh wuov, nduov E^saa^laa mbuo nzuonx mingh ceix zingh laatc nyei ziangh hoc, Ne^haa^mi benx nduov Tin-Hungh nyei douc waac mienh. E^saa^laa zoux jienv Tin-Hungh gong mingh, maaih ging-borqc camv gorx, maaih la'nyauv camv gorx, maaih coqv lunc nyei jauv, maaih dangv jauv nyei jauv. Mv baac maaih deix jauv naaic mv zeiz gorngv nduov Tin-Hungh mv caux yiem aqv. Ziex nzunc naaic mbuo a'hneiv Tin-Hungh caux yiem hnangv wuov, Tin-Hungh koi jauv bun Aa^taa^saa^setv Hungh, koi jauv bun mbuo tengx nyaanh tengx zinh nor, mbuo haiz, o, naaic Tin-Hungh caux mbuo yiem dongh norm ziangh hoc aqv. Mv baac nqa'haav yietv buangh sic nor, mbuo kungx laaic gorngv Tin-Hungh mv caux mbuo yiem aqv. Mv zeiz oc. Tin-Hungh caux yiem nyei, mv baac Tin-Hungh oix bun mbuo hoqc hiuv taux gorngv yietv buangh sic buangh la'nyauv, mv baac setv mueiz Tin-Hungh hnangv nor tengx mbuo duqv jauv cuotv aqv. Gorngv daaih sung nyei mingh nor, hnamv daaih mienh camv mv haiz gorngv maaih haaix nyungc dongh wuov Tin-Hungh tengx mbuo. Nzunc baav mbuo za'naaic ceng mbuo ganh, bungx hnyouv mbuo ganh hnangv nor aqv. Se kouv jaa deix mbuo naaiv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, laengz zingh ih muonz dauh dauh fin-saeng duqv laengz jienv nyei yaac fin-saeng duqv mbenc dorh mbuo mbenc juangc jienv mangc, muangx naaiv norm houx-dauh liuz, ziex dauh fin-saeng yaac duqv juangc jienv taan. Mienh muoz tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo dauh dauh, hnamv daaih mbuo dauh dauh qiemx zuqc, za'gengh qiemx zuqc Tin-Hungh caux mbuo yiem. Haaix dauh mv maaih Tin-Hungh caux mbuo yiem nor, nzauh aqv oc, haaix nzauh aqv. Dongh wuov gauh camv nyei mbuo, mbuo taux mienh muoz, maaih deix mienh muoz la'guaih ndaam norm mengh nzuih gorngv, O, yie sienx Yesu, yie sienx Tin-Hungh. Mv baac mbuo nyei nyungc zeiv eix leiz fiem-fingx daaih zungv mv zuangv yietc deix Yesu, mv zuangv yietc deix Tin-Hungh, mv maaih yietc deix Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc bun cing gorngv daaih mv maaih Tin-Hungh caux mbuo yiem. Se gorngv maaih Tin-Hungh caux yiem nyei mienh, mbuo oix maaih Singx Lingh nyei biouv yiem mbuo nyei maengc cuotv daaih, mangc duqv hec, mangc duqv nqaengc nyei oc. Hnangv naaic nor, se gorngv mbuo gorngv nzuih gorngv sienx Tin-Hungh mv baac mbuo mv maaih Singx Lingh nyei biouv yiem mbuo nyei maengc cuotv daaih yietc norm biouv bun cing gorngv naaic mv maaih Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem. Hnangv nor mienh muoz, laengz zingh oc, laengz zingh. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv dauh dauh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, duqv zipv Tin-Hungh nyei en, duqv zipv Tin-Hungh fuqv, yaac dongh mbuo duqv hoqc hiuv oc, mbuo duqv muangx juangc jienv bieqc daaih. Tov Tin-Hungh ganh laengz zingh oc, tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh oc, mv gunv yiem naaiv norm qangx, yiem naaiv norm ziangh hoc oc, yiem NCC ih muonz meih mbuo duqv bieqc daaih fai yiem Meiv Guoqv ih ndorm meih mbuo duqv bieqc daaih fai nqa'haav meih mbuo aengx da'nqaang nzuonx daaih mangc tov naaiv deix Ging-Sou nyei waac mbuo nyei hnyouv dorh mbuo aengx nitv fatv Ziouv Tin-Hungh camv jienv mingh oc. Hnangv naaic nor, setv mueiz tov Zanc Fin fin-saeng oc, dorh mbuo daux gaux guon ih muonz nyei ziangh hoc. Gaengh ndau wuov, laengz zingh ndau wuov mienh muoz camv nyei fiev waac daaih, yie naaiv yie buatc nqaengc nyei oc, maaih ziex dauh za'gengh fiev waac daaih orn hnyouv, fiev waac daaih laengz zingh, dongh fin-saeng yaac duqv longx haic nyei oc, maaih ziex dauh naaiv nyei. Nor mv baac maaih dauh nor ndau wuov laah, dauh nor heuc mbuo daux gaux weic nor. Norm ndongc dauh ndau wuov, tov laaix tengx doqc gaax laaix ndau wuov. Ninh gorngv, ninh heuc Saeng-Tim. Yie tov biaa dauh fin-saeng daux gaux weic yie mbuo siec dauh gong-mienh bun yie mbuo hnangv haaix nor maaih dongh hnyouv juangc jienv ceix Ziouv nyei gong oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun dauh dauh maaih qaqv zoux Ziouv nyei gong. Aamen. Naaiv yie buatc cangx daaih fiev nyei, mv baac mv dauh naaiv heuc mbuo daux gaux weic diuh duqv diex dauh buatc haaix dauh nyei fai? Yie buatc se buatc mv dauh. Ganh dauh mv baac mv buatc oc, gorqv-kaeqv mangc jienv mangc. Hnangv nor nqa'haav laai tov ndau wuov fin-saeng tengx daux gaux weic deix dauh saeng-zing fai saeng-tim, saeng-tim, saeng-tim caux siec dauh hnamv daaih ninh mbuo jiu-baang nyei gong-mienh lorqc, jiu-baang nyei gong-mienh ninh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh dorh jienv. Mbuo setv mueiz mbuo aengx juangc jienv daux gaux weic wuov saeng-nernh oc. Saeng-nernh ninh butv jienv baengc yiem jienv ndie-sai oc. Saeng-nernh wuov wuonh doz saeng nyei die wuov. Mbuo juangc jienv daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh mbuo nyei lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Za'gengh laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih ziangh hoc longx haic, bun yie mbuo duqv bieqc daaih yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih, duqv juangc jienv hoqc Ging-Sou muonz Ziouv bun Yauh Fuqv Saeng Die njaaux Ging-Sou, gorngv taux E^saa^laa, Ziouv caux E^saa^laa yiem nyei mouz deic nyungc zeiv, za'gengh orn duqv hnyouv camv meih Ziouv aac. Yie mbuo dorh Ziouv nyei waac daaih longc zoux gorn-ndoqv weic tengx yie mbuo nyei sienx fim, yungz mbuo lingh wuonh, bun yie mbuo gan longx Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo haih zoux horpc Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, tov Singx Lingh nyei qaqv ganh zoux gong yiem njiec mbuo nyei maengc caux yie mbuo yietc zungv mbuo juangc jienv muangx dienx taaih nyei mienh fai mv muangx dienx taaih nyei mienh, yaac tov Ziouv ganh zoux gong yiem njiec ninh mbuo, bun ninh mbuo hiuv duqv gamh nziex Ziouv, yaac hiuv duqv bangc Ziouv, hiuv duqv kaux Ziouv, hiuv duqv dorh Ziouv Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo yiem seix zaangc, bun ninh mbuo haih yiem horpc yiem puix Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix. Ziouv aac, mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Meih mbuo oix daaux nqaang daaih oix juangc jienv daux gaux, tov Ziouv nyei qaqv weic tengx jienv zanc dauh saeng-tim nyei yiem qiemx zuqc Ziouv nyei qaqv tengx ninh mbuo, zanc ninh mbuo yiem jiu-baang gu'nyuoz ninh mbuo gong-mienh, nziex mv maaih horpc fim dongh eix fai maaih la'nyauv nyei jauv fai, Ziouv Tin-Hungh ganh hiuv nzengc dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei, ninh mbuo mv gorngv muonc, Ziouv hiuv duqv muonc nyei jauv. Ziouv ganh tengx ninh mbuo yietc zungv yiem gu'nyuoz jiu-baang nyei fin-saeng fai jiu-baang nyei mienh gox, bun ninh mbuo horpc fim dongh eix dongh diuc hnyouv, juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh weic bun Ziouv nyei gong longx jienv faaux. Ziouv aac, mbuo oix juangc jienv daux gaux weic taux saeng-nernh njoux, ninh benx butv baengc, zanc ninh benx butv baengc fai njiec da'nyeic nzunc. Ziouv aac, za'gengh kouv nyei, bun ninh aqc nyei. Ziouv ganh tov Ziouv korv-lienh ninh, zorc longx ninh nyei baengc, bun ninh haih duqv nzuonx biauv daaih, bun ninh haih maaih siouc nyei naaiv baamh gen duqv fu-sux Ziouv. Ziouv aac, mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Meih mbuo juangc jienv nor hoqc Ziouv nyei waac jiex daaih se nzengc mba'naaiv. Tov Ziouv tipv qaqv bun saeng-die mbuo caux kaeqv saeng, laanh saeng mbuo zungv, meih mbuo maaih qaqv juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh, bun Ziouv nyei gong longx jienv mingh. Mv daan mba'naaic naaiv, tov Ziouv ganh ceix fuqv njiec bun dongh muangx dienx taaih nyei mienh, bun ninh mbuo jorm hnyouv ziepc zuoqv, bun ninh mbuo haih jiu tong doic mbuox doic fai chia sẻ bun doic duqv hiuv dienx taaih nyei mouz deic jangv jienv mingh duqv orn hnyouv, bun ninh mbuo maaih nyungc qaqv gan longx Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec aqv, mbuo guon ziangh hoc, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Dor-ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh fin-saeng daux gaux weic aengx laengz zingh zungv mbuo biei biaa laanh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv yaac laengz zingh mienh mbuo yietc zungv yiem jienv taux ih zanc duqv bun hnyouv qaqv yie mbuo oc. Laengz zingh se maaih baeqv laangz mienh. Nor se mbuo hitv kuonx tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv muangx nyei mienh caux ndau yie mbuo yiem naaiv nyei mienh oc. Nor mbuo bye bye mienh muoz. Bye oc.